Junta, building better Africa. Dziwitse kuntundu wa Malawi. Ifeyo ngati HRCC taona kuti kunalikuwa bwino kuti tilumikizane ndi office ya Vice President ndipo takumana nawo amenewa ndi kuwafunsa mafunso pa nkhani zimene zimaveka ndipo taona kunena kuti mkumano umene tinali nawo kumawaku unali othandiza kwambiri chifukwa atiunikira zinthu zingapo ndi ubwera kwathu madzulo ano ndikuti tifotokozere zinthu zingapo zimene taona poyamba timafuna kuona za ulendowo ndipo tinapeza kuti ulendowo ulipodi ndipo akunyamuka pa 26 Vice President ndi gulu lawo koma zambiri zimene zinaveka zinali mwina zoonjezera kapena kuti uonjezera mapepe pa nkhaniyo kumene rai akupita komano akupita ndi chigulu mwina anthu 16 ndi tinatero kuti ayi tikavezenizeni ndiye tapeza kunena kuti ulendowo ulipo akunyamuka pa 26 ndipo gulu limene akupita nalo si gulu lambiri limene limaveka lija koma kuti akupita ndi anthu 5 kuchokera ku office kwawoko ndi ndiwowo kukhala ngati anthu 6 ndipo osati anthu 16 ngati zimene zinavekera komanso budget inafika kuti ngati 2 billion komano mkumanowo utapeza kuti budget imene idatumizidwa ku unduna wa zachuma inali 250 million ndipo imeneyo atayiphatikiza kuiunika bwinobwino yapezeka kuti ndi 168 million. Office imeneyi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino uyambira Oktoba, November, December ndalama zimene alandira ndi zochepa kwambiri osafikanso ku 2 billion kotero kuti nkosatheka kunena kuti office ikhoza kugwiritsa ntchito ndalama zopitirira 2 billion pa ntchito imodzi ngati ulendo wopita ku Mangalande. Izi timangofuna tidziwitse kuti office anthu amene akupita ndi amenewo wochepa ndi 5 kotero kuti tikufuna titsindike kunena kuti anthu amene amafalitsa nkhani zimene sizoona amafalitsa nkhani zimene nzabodza kunali kungofuna kupusitsa kapena kunamiza mtundu wa Malawi pa zolinga zosiyana-siyana kotero kuti ifeyo tikupempha kuti pakhale kafukufuku wozama amene aunike amene amachita zimenezi komanso kuti amene anabweretsa nkhani yabodzawo adziwike makamaka tione kuti ku office ku Foreign Affairs kapenanso office wakazembe wathu ku UK anayendesa bwanji nkhaniyi komanso kuti izi zomati makalata aboma azibwera pa mbalanganda zimene zili zotsutsana ndi malamulo a dziko lino chifukwa boma mmasayinira kuti pali nkhani zina zimene timadziwa pali nkhani zina zimene zimakhala za maofesi okhawo osati kubisa china chake koma kuti ntchito za boma zizipita patsogolo kotero amene amafalitsa mabodzawo ifeyo tikuti amene afufuzidwe tadziwe chifukwa office imeneyi ndalama zimene amalandira ngati zogwira ntchito za tsiku ndi tsiku sikuti zikanafika koseko ku 2 billion ndiye tithokoze kuti Malawi munali ndi mkwiyo amene munayikapo mlomo pa nkhani imeneyi kumanena kuti zikuchitika moteromo komayi ifeyo dane utsutsa galu nkukumba ndeta kumba kuti titsutse galuyo ndi tinavusa office imeneyi ndenkumanena kuti mwina office yo inango kuna mizandi sinafuna unenda zona ndithu anatipatsira zikalata zonse zimene analembera kwa mkulu wa zachuma ku treasury ndipo taonanso budget imene inaperekedwa kumeneko kuti inali ya 250 sono 250 million yufika bwanji ku 2 billion komanso budget ndi anthu amene akupita ndi 168 million kutanthauza kuti ndalama zimene anawapatsazo ziliko ku office ya Vice President
nde pofuna kuumba mkota ife ngati amabungwe tachilandira mwankhawa ndi mchitidwe umene anthu ena akuchita umafuna kumafalitsa mabodza likukumwera mabodza lonena kuti ngakhale kumauza nyumba zoulutsa mawu zakumayiko akunja ni cholinga chofuna kuyipitsa mbiri ya dziko lino komanso ofesi ya vice president imene ili ndi udindo pa zamalamulo ngati wina aliyense ndipo imenera izilemekezedwa kotero kuti nchifukwa tinati ayi madzulo ano tiyeni tauza Malawi kunena kuti tachita kafukufuku monga mmene ntchito yathu timagwirira ife amabungwe amene saboma kuti chikagwa timafuna tifufuze kuti kodi chione chenicheni ndi chani mwachidule khala pampando ndiyimire pamenepo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mwati mwachidule ndibwera kumapeto ndimati mina ndapatsa zinzanga koma ndingofuna kutsindika mfundo zinayi zimene tingazigwire makamaka from human rights point of view kunena kuti tikatenga information imene tayipezayi it's very clear kuti wina wake anachitapo masamu ofuna kungonyadzitsa office ya vice president. Now ngati HRCC nkhanisi kuti ikutha panopo iyayi kutha kwake tunena kuti tapempha nthambi za boma zoyenera zitithandize kafukufuku pa zifukwa zingapo. Choyambirira mmene tanenera mchichewa kunena kuti pali ndondomeko yake mmene information ya boma imene yakuperekedwa ku public. Fundo yayikulu inayambira inaloziwa kuti kodi vice president akuchokapo, that's information. Yachiwiri no problem kuziwa kuti kodi akupita ndi ndani. Koma nkhani zikulu zina zoti mwina zimene zabweresa mkwiyo wa anthu ndi nkhani ya mabudget. Mwamva momveka bwino kunena kuti kalata yoyamba imene apemphedwa inali ya 250 million Malawi kwacha osati 2 billion. Koma pali munthu amene anaphika masamu kumayikapo ka juice allowance ndi zina zoterozo zimenezi ndi zimene zapirika mkwiyo kwa Malawi kuti ayambe kuyankhula kapena kufuna kulowapo kuti chuchitika ndi chani. Ndiye pamene tikubwera kunena kuti Amalawi tiyeni tikonde dziko lathu ndi zogwesa ulesi chifukwa mwa zina zimene tikupeza nzonena kuti izi sikuti zingochitika dala kuti mwina angonyasisa boma kapena chani koma pali anthu ena ake ali ndi zawo zimene afuna kubisa. Ndiye pamene tikulimbikisa kunena kuti tipemphe anthambi tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Crab Junta with 40k subscribers, Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.